Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nama pribadi dan juga keluarga besar Dinas Kebudayaan Provinsi DKI Jakarta, izinkan saya menyampaikan ucapan selamat milad kepada Babedul, sahabat kami semua di Dinas Kebudayaan yang dalam usia tahun ini ada di angka 60 tahun. Semoga Babedul diberikan selalu nikmat kesehatan, tetap bahagia bersama keluarga, dan terus memberikan motivasi kepada generasi muda masyarakat Betawi di bawah koordinasi GMBB-nya dan terus meningkatkan seni budaya di Jakarta. Salam hormat dari kami, Dinas Kebudayaan untuk Babedul. Selamat ulang tahun, salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah, salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan yang berbahagia ini, ane Haji Basir Bustomi sebagai Panglima Komando Brigade Jawara Betawi 411 sekaligus juga keluarga besar Brigade Jawara Betawi 411 mengucapkan mabruk, alfa mabruk, yaumila di mabruk untuk abang kita, Bang Fiansa atau biasa orang kenalnya dipanggil Babedul, dalam rangka miladnya yang ke-60 tahun. Mudah-mudahan diberi berkah umur, panjang usia, diberi kesehatan, dan terus semangat istiqomah dalam rangka mengembangkan seni budaya Betawi sehingga bisa eksis di tanah di kampungnya sendiri. Sekali lagi, selamat milad dan berkah barakallahu fiik untuk Bang Fiansa atau Babedul. Mudah-mudahan berkah Allah, rahmat Allah tercurah buat Babedul beserta keluarganya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Munirin, Wali Kota Kota Administrasi Jakarta Selatan, mengucapkan selamat milad yang ke-60 untuk Bapak Fiansah atau sering dan terkenal dipanggil Babeh Dul atau Bang Dul, yaitu beliau seorang pembina Sanggar GMBB. Semoga di usia yang baru ini Bang Dul semakin sukses, selalu diberikan kesehatan dan panjang umur, dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya serta selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ahum bi ihsani ila yaumil. Alhamdulillah, subhanallah. Bukan kue sembarang kue. Kue unggul banyak di Payakumbuh. Bukan babe sembarang babe. Babe Dul lagi ulang tahun ke-60. Alhamdulillahirabbil alamin. Cakep kan? Nah, bila abang jalan-jalan ke Madiun, jangan lupa beli sajadah. Bila abang mensyukuri ulang tahun, jangan lupa bang, makin perbanyak ibadah. Saya Hidayat Nurwahid bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan menyampaikan tahniah kepada abang kita Babedul dengan ulang tahunnya yang ke-60. Selamat ulang tahun Babedul, tambah umur, tambah unggul, tambah berkah, tambah manfaat maslahat bagi diri, keluarga, masyarakat, dan kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Dailami Firdaus mengucapkan selamat milad untuk sahabat saya Babe Dul Lenteng Agung yang ke-60 tahun. Semoga Babe Dul sehat selalu, panjang umur, dan senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terus berkarya untuk masyarakat Betawi dan masyarakat Jakarta. Sekali lagi selamat buat Babe Dul dan semoga panjang umur, berkah dunia dan akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabruk, alfa mabruk, alaika mabruk. Kita ucapin Selamat ulang tahun buat Babe Dul yang Yang berapa? ke-60. Ke berapa? Ke-60. 60. Awet muda. Amin. Amin. Tiup lilinnya. Love you, Dul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat ulang tahun untuk Babe Dul yang ke-60 tahun. Semoga panjang umur, Amin, barokah, dan amin. selalu sejahtera. Amin. Assalamualaikum buat Babe Dul, sahabat saya, Asosiasi Pengusaha Betawi. Selamat ulang tahun, happy milad. Semoga semakin sukses, panjang umur, dan makin berkah hidupnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabruk alfa mabruk buat Bang Dul yang ke-60 tahun. Selamat milad ya. Panjang umur, semoga berkah, sehat, manfaat, terus beraktivitas bermanfaat buat umat. Amin amin ya rabbal alamin. Dari saya Taufik Lala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat Bang Dul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hakad Amin Sada, Ketua Umum Jajaka Nusantara, mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-60 buat Bang Dul Lenteng Agung. Semoga umur yang sudah mumpuni ini dimanfaatkan bukan hanya untuk keluarga, tapi dimanfaatkan untuk agama, bangsa, dan negara. Untuk itu, saya berharap juga kepada Bang Dul, mari kita berjuang dengan keadaan ekonomi bangsa dan negara yang seperti ini. Insya Allah Tuhan akan meridhoi kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun buat Babe Dul yang ke-60. Mudah-mudahan tahun depan bisa ulang tahun lagi ya Babe, yang ke-61. Setahun sekali aja Be ulang tahunnya, tapi sehatnya tiap hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat Babe Dul GMBB, panjang umur, berkah, sehat, rezekinya banyak dan berlimpah. Sukses terus Bang Dul. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Tekan. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Dul, nih Pak Haji Tona mengucapkan selamat ulang tahun buat Bang Dul yang ke-60. Semoga sehat, panjang umur, banyak rezeki. Cukup ya, setahun sekali aja ulang tahunnya. Kirimin nasi kuningnya, jangan lupa Bang Dul. Selamat ulang tahun, sehat ya Bang Dul. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat milad Babe Dul, semoga sehat selalu dan sukses. Amin ya robbal alamin. Mabruk alfa mabruk, alaika mabruk, mabruk alfa mabruk, alaika mabruk, mabruk alfa mabruk, yaum miladik mabruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa ala amma ba'du. Mabruk alfa mabruk, selamat yaumul milad buat abang kami Bang Dul ya. Mudah-mudahan dengan dipanjangkan umur, diberikan kesehatan yang sempurna, sehat lahir dan batin, tambah sukses, tambah berkah insyaallah. Ya, jangan lupa selalu dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi selamat yaumul milad buat Babe Dul. Dari Al-Fakir Haji Muhammad Lutfi Zawawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Puji dan syukur sama-sama kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriring salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fakir Arif Nusam, pimpinan Sanggar Abiklana, mengucapkan selamat milad yang ke-60 tahun kepada Babedul Lenteng Agung. Semoga Babedul atau Bang Fiansa Allah berikan perlindungan dengan sebaik-baik perlindungan, dan seiring bertambahnya usia, insya Allah rumah tangganya sakinah, mawaddah warahmah, dan anak-anaknya menjadi anak-anak yang saleh, berbakti pada kedua orang tua, nusa bangsa dan agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wanbek Wali Yahya mengucapkan selamat ulang tahun untuk Babedul yang ke-60. Insya Allah bertambah berkah, berkah umur, berkah rezeki dan berkah segalanya. Sukses selalu, jaga kesehatan dan jaya untuk Babedul. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Haji Ahmad Khalidin SHMH, Ketua Sahabat Jawara Bersatu, mengucapkan selamat milad untuk Babe Fiansa alias Babe Dul yang merupakan sesepuh dan juga penasehat dari Sahabat Jawara Bersatu yang ke-60. Mudah-mudahan di usia yang masih muda ini Babe Dul tetap semangat dan terus memberikan apresiasi budaya kepada masyarakat Indonesia, khususnya masyarakat Jakarta. Selamat untuk Babe Dul, terus berjuang, terus lebih maju ke depan. Bimbing kami, mudah-mudahan selalu sehat, murah rezeki, panjang umur, dan juga semua-muanya apa yang diciptakan dapat dikabul oleh Allah Subhanahu wa Taala. Selamat milad Babe Dul, salam hormat dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Babe Haji Jahrudin, orang kenalnya sebagai Raja Pantun Betawi. Mengucapin kepada Babe Dul selamat milad yang ke-60. Malam Jumat lewat kuburan, jalan kaki terburu-buru takut ada setan. Selamat berbahagia di hari kelahiran. Semoga murah rezeki, panjang umur dan selalu dalam kesehatan. Dari rumah pakai baju kebaya. Gelap gulite karena mati lampu. Terus istiqomah dalam melestarikan budaya selama kita masih mampu. Itu aja, Bang Dul. Selamat berbahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami para pelestari budaya Betawi mengucapkan mabruk atau mabruk pada saudara kita Babedul Lenteng Agung yang insya Allah pada tanggal 15 September ulang tahunnya yang ke-60. Untuk itu, beliau yang kita kenal sebagai manusia seribu ormas, sebagai humas untuk seluruh DKI dari berbagai organisasi, baik perguruan silat juga komunitas. Untuk itu kita ucapkan mabruk atau mabruk buat Babedul agar selalu dipanjangkan umurnya. Amin. Dan juga diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oi, Bang Sapu pergi ke Cikelat, pulangnya mampir ke Gandul. Kalau kita sholat bareng-bareng kudu teratur. Selamat bulan buat Pak Bedul, semoga sehat panjang umur. Saya Al-Fakir Muhammad Uli Fikrik mau ngucapin menghilang buat Pak Bedul yang nyari tahun ini lagi ulang tahun, biar sehat panjang umur, biar tambah sukses, tambah lancar, tambah berkah. Masak sekitar lagi ya Babe Dul ya. Ingat jaga kesehatan, jaga kondisi. Kondisi kita sama satu sesuai ya. Yang sekarang kita jalanin deh ya. Lebih dan budaya. Kalau buat kita capek lagi. Berkilat buat Babe Dul biar sehat, panjang umur. Go, acak go. Go. Tuh. Tuh. Mabruk alfa mabarok buat Babe Dul. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin. Mabruk alfa mabruk yaumil milad. Babeh Dul, orang tua kita sesepuh, tokoh Betawi, tokoh silat Betawi juga. Babeh Dul Lenteng Agung, panjang umur, sehat walafiat, digampangkan segala urusannya, dan diistiqomahkan dalam membela agama dan melestarikan budaya Betawi. Wassalam dari Ane Haji Muhammad Rizki Pitung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabruk alfa mabruk yaumil milad untuk Bang Afiansah atau yang biasa kita kenal Babe Dul Lenteng Agung. Di miladnya yang ke-60, mudah-mudahan Babe Dul selalu dijaga kesehatannya oleh Allah, dimudahkan segala urusannya, dan terus bisa membimbing ya, anak-anak pada track yang benar, ya, bisa melestarikan dan mengembangkan budaya Betawi, dan juga semoga menjadi manfaat ke depannya. Atas nama Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Pejabat, Pengacara dan Jawara Bela Umat, mengucapkan selamat milad untuk Babe Dul, mudah-mudahan sukses dalam segala hal. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada petasan, bunyi nyaring di dadanya. Dia pasang dor dar der dor, tenang aja. Nih Babe Dul udah ngetop di mane-mane. Hari ini 60 usianya. Selamat milad Babe Dulku, semoga sehat selalu, berkah dan terus maju, jalan laju. Semangat terus Babe Dulku, walau umur udah 60, berjuang jangan ragu, terus maju. Asik Babe Dul, selamat sekali lagi, selamat milad dari Ibeng. Musik, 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 rekam dong. Lalu potong, potong, potong. Rekam semua videonya. Yuk. Hari milad, semoga dapat rahmat. Terus lain lagi. Potong dulu deh. Jawabin, potong. Ada videonya tadi. Agak keras sih, potong.